Dyma ni de, y fideo olaf, y rhan fwyaf pwysig o ein gwaith ni nawr. Ni angen cyfnewid ein prosiect Adobe Rush mewn i Adobe Premier Pro. Nawr, reswm ni wedi gwneud mewn Adobe Rush yw hefyd, mae'n lot fwy syml. A i fod yn dig, mae Adobe Premier Pro lot fwy cymhleth, byddwch chi'n gweld mewn eiliad. Nawr, chi'n gallu, gyda Premier Pro, cyfnewid yn syth o Adobe Rush. So os ni edrych lawr fan hyn, mae'n y bottom sy'n Open Premier Rush Project. A wedyn, os mae fe heb dod ar y sgrin cywir, chi'n gallu gweld ar un yma. Fi moyn dewis hwn. Hello. Right, a bydde fe'n dod lan gyda hwn. Lot o pethau fan hyn sydd ddim perthnasol. A chi'n gallu cael gwared nhw jyst gan gwasgu offline all. A nawr, dylse fe. Dyma ni. Nawr, mae hwnna'n edrych yn lot fwy cymhleth nag e. A chi'n gallu gweld lawr fan hyn. Lot o bethau wahanol. Ond gyda ein fideo cywir ni. Os ni'n gwasgu space. Croeso i Cwmcan Scenic Drive. Wel, mae'r fideo fyna i gyd. A ni'n gallu cael gwared o rain, sef y darnau sydd ddim perthnasol. Chi'n gallu gweld, maen nhw'n wag. Mae rain yn wag. So fi'n mynd i gwasgu delete darn nhw. A dim mynd i gadw fi. Na, siwr fod dim. Right, so ni'n gallu gadw nhw yn y ffain. Nawr, beth ni moyn wneud? Ni moyn roi effaith ar y darn olaf yma. So ni moyn roi blur arno hwn. Felly, os ni'n mynd draw i... Os mae Mr Jones yn gallu cofio fe. Ni'n cael nhw fan hyn. Ni'n cael hwnna. Hwn logo ni. Hwn yw peth ni. Dyna ni. Ni'n mynd i dod lan a gwasgu effect controls na fan hyn. Nawr, so os ni moyn dewis un yma. A dan olaf effect controls. Nawr, fi wedi ffind fe. Nawr, os ni'n mynd nawr draw i gwasgu effect lawr fan hyn, nid lan fan hyn. Ni moyn hwn wedi dewis, lan fan hyn. A ni'n gwasgu effects lawr hyn. A dylse fe dod, zoom mewn, rain i chi. So ni moyn mynd mewn i video effects, blur and sharpen, a Gaussian Blur. So ni double click ar hynna. A ni'n mynd ar effects control. Chi'n gallu gweld bod Gaussian Blur fan hyn, mae hwnna ar 0. So ni moyn cynyddu hwnna. Fi ddim angen fe dwywaith. Dim ond unwaith. So dim ond angen clic fe unwaith. A wedyn, os fi'n cynyddu hwn, os chi'n hofro dros fe, click and drag i'r dde, chi'n gallu gweld hwnna yn mynd fwy o fwy, blurry a llai. So ni moyn wneud e yn blurry mor amlwg a posib, fel hwnna. A nawr, dyna ein blurriness wedi wneud, a dyna beth gyd ni angen wneud mewn Premier Pro. So, ni angen cofio bod hwn yw'r darn olaf ni angen wneud. Felly, os ni'n mynd mewn i File, Save As,
Mae hwn angen mynd mewn I nid fyna. Ni angen mynd mewn I folder I ni. Sef fan hyn. Asedau digidol. A mewn fan hyn fi'n cymryd. Ni'n just double checkio. Yeah, so. Ni moyn mynd mewn I asedau digidol. A ni moyn ein ffail ni wedi safio fan hyn. So, ni moyn galw hwn yn rhywbeth specific. Ased underscore digidol underscore terfynol. So, ni safio fe fyna. A wedyn, ni angen allforio fe mewn I. Neud siwr mae fe mewn y lle cywir. Ni moyn safio fe fyna hefyd. So, ased y digidol eto. So, fyna. A ni moyn galw hwnna yn yr un peth eto. Ased underscore digidol underscore terfynol. MP4. A ni moyn newid. So, fi'n cancel hwnna. Newid hwn. Lawr I hwn neu hwn. Ond dibynnu ar beth chi wedi nodi lawr yn eich ymchwil chi. Ond fi'n mynd I gwasgu fan hyn. So fi'n gwasgu export fyna. A nawr dylse fe mynd ati I allforio y holl prosiect yn gywir fi'n gobeithio I lle cywir ac i'r ansawdd cywir a dyna y ran fwy swmpus o uned 3. Gawn ni weld os mae hwn wedi gweithio nawr. Unwaith ni'n cyrraedd 100%. Perffaith. Your video is exporting successfully. Brilliant. Mynd mewn I folder I ni. Nid fyna. Am y gyfrwng. Nôl un. Ac yn amlwg, mae di heb safle enw cywir. So, fi yn mynd I wneud rhywbeth really simple. Ailenwi fe ased underscore digidol underscore terfynol. Fel hynna. A wedyn, os ni just yn gallu. A dyma, croeso I Cwmcan Scenic Drive. Dyma'n fideo terfynol ni. Wedi gorffen. Fantastic. Uned 3 bron wedi gorffen.